Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Premier ministre Rimtalba Jean-Emmanuel Ouedraogo a reçu en audience ce mercredi à Ouagadougou la directrice exécutive de l'UNICEF, Catherine Russell. Les deux personnalités ont échangé sur le renforcement de la coopération dans les secteurs clés tels que la protection de l'enfance, l'éducation et la santé. Catherine Russell a salué les efforts du gouvernement burkinabé, notamment la réouverture progressive des écoles précédemment fermées en raison de l'insécurité. Elle a également réaffirmé l'engagement de l'UNICEF à accompagner le Burkina Faso dans ses actions en faveur des enfants. De son côté, le chef du gouvernement a renouvelé la détermination des autorités à investir davantage dans des politiques sociales malgré les nouveaux défis sécuritaires. La présidence du Faso a formellement mis en garde la population contre une tentative d'escroquerie actuellement en circulation. Un faux communiqué annonce un prétendu recrutement dans le cadre de l'initiative présidentielle Faso Mebo. Selon les autorités, cette annonce est frauduleuse et ne provient d'aucune instance officielle. Dans un communiqué publié sur ses canaux habituels, la présidence rappelle que toute communication liée à des recrutements est diffusée exclusivement via ses plateformes officielles. Elle insiste également sur le fait que l'ensemble des procédures de recrutement sont gratuites. La population est ainsi appelée à la plus grande prudence et encouragée à vérifier des informations avant toute démarche. Les huit nouveaux membres de la délégation spéciale consulaire de la Chambre de commerce et d'industrie du Burkina Faso, CCIBF, ont officiellement été installés hier par le ministre en charge du commerce, Serge Poda. À leur tête, So Roland Achille, promoteur de la compagnie de transport Elitis, désormais président de la délégation. Ce dernier et son équipe se définissent comme des volontaires pour la défense de la patrie économique. Parmi leurs priorités figurent la redynamisation de la CCIBF, la revalorisation du rôle des opérateurs économiques dans la prise de décision, la promotion de la cohésion sociale et du développement économique. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Tõnd pʋʋs n bee ne fãar pʋʋsdɩ la ne yibeoogo tɩ d paame la wakat kãngã sẽn yaa tɩ kɩba koeesa ne moor wakato pipi d nan tall lame n leb zaam n daara n wilg yãmba tɩ premier ministre Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo bãmb deega n dũ ne sul-kãseng ning sẽn geta koamba yell b sẽn kʋʋka yã n boond tɩ UNICEF b neda yembre ra tũ ning tɩ b taoor soaba yembre dɩl yɩ wakato b sẽn kell n zĩnd wotone n sõs ne taaba bũmb zãngã sẽn kẽer ne kom-bõonegã vɩɩm wɛɛngẽ tɩ UNICEF b tʋʋmde yaa koamba vɩɩm yɛla n pakba dɩl b sõsga sẽn wa n tɩ kɩ zĩig ninga wã yaa koamba wubrã kaorengã yelle b laafɩ wa yell wotone dɩl yɩ wakato UNICEF no-rɛɛsã bãmb sẽn kell n pẽgs Burkina Faso goos neerã tɩ b wilgame tɩ ne yõ-koglgã yel-kẽ tɩ wã fãa bãmb ne yame tɩ b tara nidg pãng bala yaa tɩ lekol sẽn da page yõ-kogdgã yɛla sababa lebg n tar pagsg bala n debda bãmb pẽgdb lame b leb n wilgamba tɩ bãmb na n yãagb la pãng sẽn tõe tɛka n na n yɩlẽ tɩ b kell n tõoge n sõng koamba b vɩɩmã pʋgã gel sã yaa ne Burkina Faso ministre premier ministre bãmb yẽ wilgame bala tɩ bãmb me yaa b nabi-zut bala n na n kɩ yãgna b sẽn tõe tɛk wotone tɩ baa ne yõ-koglgã yɛla bɩ bãmb tõoge n sõnge kambã b vɩɩmã pʋgẽ wakat kãngã tɩ na yira rãmb yiisa koɛɛ wotone n kell n beood nebã tɩ b maan gũusgu gũusgã me yaa bõe b yeelame tɩ fo na n yãame tɩ mooneg koɛɛs ya zir n be mooneg koɛɛga n gilgd wotone réseaux sociaux rãmbã zut la sẽn pa beene n wilgd tɩ na yira rãmb datame n dɩk neb wotone tɩ b tʋm faso me ba tʋʋm pʋgẽ yaa rẽ tɩ na yira rãmb maan koɛɛgã n kɩɩsdẽ la b wilgba tɩ yẽ wã ya ziri pa yi bãmb nengẽ la b kell n wilgd nebã ba tɩ b bãngẽ b yam pʋgẽ tɩ koɛɛ sã n wa yi beene n bala tɩ yaa b rat n degsa neb tʋʋma b na n talla kaset vẽeneg wotone la bãmb mengã tool n neem bala tɩ yaa na yila rãmb n yiisi bala na n yɩ vẽense tɩ f sã n gese bʋs mi bãmb leb n tara zĩis bãmb sẽn tũlgd woto yiis koeese rɩme sã n yaa bãmb nengẽ wã yaood buud baa bilfu ka be beene dɩ b sã n wa tɩ gom yaood goam wotone tɩ b rɩk tʋʋma bʋs me tõoge n bãng tɩ yaa ziri n be beene d na n kẽ chambre de commerce tʋʋm pʋgẽ tɩ d na n wilgi lame. T'a willa yembr pʋga b reega nebã nii wotone n paase tɩ b na n manege n tʋme n paase Burkina Faso arzɛka yirgr pãng wotone. Dẽnd b fãa taoor soaba yaa soro la argile nin-kãngã n yaa elitise tʋʋm noorã soaad wotone. Del nebã nii wã wotone bãmb yẽ vẽnega n bal n wilgi tɩ bãmb na n yɩa wala VDP rãmb wotone arzɛka yirg n kẽng taoor wɛɛngẽ Burkina Faso ka b na n tʋma pãng sẽn tõe tɛk wotone n leb n tõoge n paase Chambre de commerce pãnga Burkina Faso kane la leb n tõog wotone tɩ opérateur économique rãmbã b sɩd yãmb ween ning b sẽn sao wotone wã la b kẽ sʋk woto noya rɛgsg wɛɛngẽ n sõngẽ tɩ zems taabã wɛɛngẽ arzɛka kẽng taoor wɛɛngẽ a fãa tõog n yɩ sõmbo Burkina Faso. Kiba kãensã sẽn da be nusẽ barka Wẽnna sʋsgd laafɩ.